Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere atom çayı hazırladım. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Öksürüğü bıçak gibi kesiyor. Boğaz ağrısı, boğaz enfeksiyonları ve aynı zamanda soğuk algınlığı gibi durumlardan muzdaripseniz bu çayı tüketebilirsiniz. Günde sadece bir bardak tüketmeniz yeterli olacaktır. Kabuklarını çöpe atmayın. Limonları bu şekilde kabuklarını çok güzel bir biçimde yıkadıktan sonra rendeleyip kendinize şahane çaylar hazırlayabilirsiniz. Bir tane limonun kabuğunu rendeledim. Diğer taraftan yine kabuklarını karbonatlı sularla yıkamış olduğum portakalın kabuğunu rendeliyorum. Bu şekilde her ikisini de rendeledikten sonra cam bir demliğin içerisine aktaracağım bunları. Bu çayın daha birçok faydaları bulunuyor arkadaşlar. Vücudun gün boyu aldığı zararlı toksinleri vücuttan temizliyor. Sinir hücrelerini yatıştırarak aynı zamanda stres ve depresyon için de tercih edilebilir. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. 1 çay kaşığı toz zencefil ekliyorum. Ve 1 çay kaşığından biraz eksik zerdeçal ekliyorum. Ve şimdi üzerine hemen kaynatmış olduğum yarım litre sıcak suyumu ekleyip kapağını kapatıyorum ve bunu 7-8 dakika kadar bir kenarda demlenmeye bırakıyorum. Eklediğimiz karabiberin etkileri ise antioksidan ve serbest radikalleri azaltıyor. Soğuk algınlığı, öksürük, solunum sıkıntısı ve ateşlenme gibi durumlarda da rahatlama sağlıyor. Muz zerdeçalın en büyük etkisi soğuk algınlığına, özellikle boğaz ağrısına anında çözüm oluyor arkadaşlar. Zencefil de yine bağışıklığı güçlendirip solunum güçlüğünü giderebilme etkisine sahiptir. Az önce limonun kabuklarını rendelemiştik. Yarım limonun suyunu sıkıyoruz. 7-8 dakika kadar bir kenarda demlenmeye bırakmış olduğumuz çayımızın içerisine limon suyunu ilave edip şöyle 2-3 dakika kadar daha bunu demlenmeye bırakıyoruz. Bu çayın tüketimine gelince geceleri yatmadan yaklaşık yarım saat, 1 saat kadar önce bir bardak şeklinde tüketebilirsiniz. Günde 2 bardak içilmiyor, sadece 1 bardak içiliyor arkadaşlar. Öksürüğünüz oldukça ve kendinizde bir kırgınlık hissettiğiniz dönemlerde bu çayı pratik olarak bu şekilde hazırlayıp kullanabilirsiniz. Limon ve portakal kabuklarını atmak yerine rendeleyip dondurucuda bunları bekletip oradan birer tatlı kaşığı şeklinde alıp demliğinizde demleyip o şekilde de çayını tüketebilirsiniz. Oldukça etki gösteriyor. Evet arkadaşlar, bunu dilerseniz bal ya da pekmezle tatlandırıp o şekilde de tüketebilirsiniz. Daha da etkili olacaktır. Benim tarifim bugünlük bu kadar. Malzemelere karşı hassasiyeti olan, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan, hamile ve bebeğini emziren kişiler lütfen doktoruna danışmadan kullanmasınlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.